Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Marc 2017 buidbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkí. Mongdur uttore Gozibilor mazé giyé dé háilla Kanadar embasadoror tim uggúa zaiyóre Ruáingga ókkolor hálot ókkol saiyé. Giyé dé háilla Aikkafor mazé Turkir embasadoror tim uggúa zaiyóre Ruáinggar murobbi janab U Kyaw La Aung loiyóre Ruáinggar hálot ókkol fusár loiyé ar buzáiye. Mongdur uttore Gozibilot asé dé masum Ruáingga ókkol becá becí dukkót asé dé yían tamam Ruáingga ókkolore zanar. Dórmo sára koum loi banaiyé dé Arkanor tahkik komicone wafes Arkanottú Rengun zai baade honó kessú no buli hoiyóre UN or reportor foijjonto elzam der. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Giyé dé háilla Mongdur uttore Gozibil hoóde fara yíanor mazé binna 8:30 baze dé tunor mazé uggúa Kanadar embasador asé ar híbar timor fúañti no zon foijjonto membor asé, zeçé Gozibilot asé dé Ruáingga ókkol loiyóre foila cúrur mazé dola óiye, dola ói baade farar hálot ókkol saiyé, yá baade zaga zaga ítara ziín furi giyé goi, besáhara ói giyé goi, héndilla Ruáingga ókkol loi áñçi uñçi dola óiyaré saiyé, yá baade hítarar hálot dekí ehónor woktót iín becá becí afsús goijjé, yá baade hítarar hálot ókkol kessú fusár loi dé eçé, ziín kessú maiyafuain ókkol dola óiyaré hítararé buzáiye, zeçé fuain suain mori giyé goi, cóhid ói giyé goi, mari félaiyé, yá baade ar hítararé hondilla zai zulúm goijjé dé iín beggúlun buzái hoói baade becá becí afsús goijjé. Yá baade aró ehónor woktór mazé ziín kaáñdor mosála loi Ruáingga ókkolóre tong gorér, oinno oinno mosála loi perecan gorér, iín beggúlun buzáiyaré hoiyé. Yá baade aró ítara zanibálla saiyé dé Ruáingga ókkolór hálot héen thaimor mazé ehón Bormá gobormene kemp sistem goríyaré hítararé lamba lamba gór bañdí hotodin age lótiyaré héndilla Bormár komicon ókkol aiyóre hítararé héndilla hálotor mazé nizaibólla saiyé dé yíanoré buzáiyaré hoiyé. Ítara aró ítara buzáiyaré hoiyé dé, ziín Bormá gobormene endilla sistem goríyaré añáráre kemp banaiyaré kempot golaibólla saár, yíanottú añára bilkúl dure, añáráre endilla bilkúl gorí nofaríbolla tuáñrattú modot gorá foribó, héen hoiyaré buzái hoiyé dé yían farattú zanaiyé. Giyé dé háilla Aikkafor mazé Turkir embasadoror tim uggúa zaiyaré foóñiccé dé woktór mazé foila cúrut Aikkafor mazé asé dé Ruáinggar bicí dhoóñr murobbi zibá janab U Kyaw La Aung, íbar loiyaré Ruáinggar hál haliyot saibólla saiyé dé woktót foila cúrur mazé bicí cúndor goríyaré buzáiyaré hoiyé janab U Kyaw La Aunge. Yá baade ehón ziín néki Ruáingga ókkolór uore Bormá gobormene endilla cal goríyaré ziyán National Beneficiary Card buli hoiyaré Ruáinggare der, yían bilkúl añára nobuzír dé ki yíanor bútore honó cis asé dé yían, kiyólla oinno decór mazé zendilla néki endilla naingensa thairensa card ókkol asé, iín loi yían loi bilkúl forók, ziyánolla añára buzí nofarír, añára kobul gorí nofarír. Yíanolla Bormá gobormene añáráre becá becí perecan gorí endilla sistemor mazé nizaibólla saár. Ziyán añára hoói fari dé híyanolla bóliyaré héndilla cisottú añára dure dure tákir, dure dure tákir dé wajá loiyaré añáráre becá becí zai zulúm gorér, héndilla hálot ókkol añáráre gorédde yíanor mazé añára bicí duk perecanor mazé así dé héen hoiyaré buzáiyaré hoiyé dé yían zana giyé. Yá baade Turkir embasadoror torfóttu yó hítara hóusla faiyé dé yían zana giyé. Mongdur uttore Gozibil ekkán fara, ziyán honókkán zulúm baki noraké Bormá gobormene, héndilla ekkán farat asé dé Ruáingga ókkol yar agottú tarár górbari militari furai di félai baade ítara besáhara ói gilgói, yá baade yó nizor zomin, nizor woton, nizor fararé sibi dóribolla bóliyaré arekbar wafes giyé dé woktór mazé ítara terfal loiyaré bacá mari táikke bec issá manúic ókkol. Yá baade zetará néki ehón kessú e hátkana um fata loi ar berá terá diyaré gór bainde hítararé yó becá becí domki der, endilla hókumotor dipartment ókkol zaiyaré ehónor woktót Bormar dhoilla bodhoilla dipartment ókkol zaiyaré ezzone eddhila dhila hoór goi dé híyanolla bóliyaré hítara becá becí perecanot asé. Yá baade hítarar hálot ehón bicí nazuk dé. Terfalor sáni loiyaré ziín néki bacá ókkol bañdíyaré táikke héçe bútore ehón goron foronor zoriya gura gara fuain suaintottú gaar mazé dhoóñr dhoóñr fúra ókkol uçíyaré bicí duk fadde yían tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Ziyánolla fottí uggúa Ruáinggaye hítarar uzu kéyal rakíbolla bóliyaré tará híanoré aros goijjé. Bormar noya gobormene dui lombóror president Min Swe loiyaré zibá Arkanolla komicon baindé, híbaye yar agottú lotiyaré ziín Ruáingga ókkolór hálot thaime thaime aái aiyaré loiyaré zargói, ziín gorédde dhilla, hoódde dhilla, mogor report ziín der híin beggúlun uldha. Ehón arekbar ódode ziín komicon íba aiyaré sáik goijjé, sáik gorí baade wapes Rengun zaiyaré golot report ókkol dergói, zeçé UN e ziín report ókkol niyalaiyé iín beggún golot. Héndilla halot añára honó loót nofai. Ehón Uttor Arkanor mazé cánti óigiyoi, hás gorí Mongdur mazé honó mamala noór. Hítararé saásita NGO ókkolé ar hókumote héndilla hálot ókkol tarállai bála óde héndilla gorér hén hoiyaré hoiyé goi. Ziyánolla ze honó cis añára héçe loot nofai, gura gura fuaindóre furai nóde, maiyafuaindóre rep nógoré hén hoiyaré ultha Rengun zaiyaré boyan gorér goi de yián zana giyé. Yá baade ze thaimot lóti íba komicon Arkanor mazé aiccé, héñtte lóti hítarar hálot dekíyaré Ruáingga ókkol híbattú duwái diyat asé. Hítarar hórkot loiyaré Ruáingga ókkolé buzí faijjíl dé, hítara Ruáinggar hálotoré bála goríbolla banaiyé dé noó, ar aiccé dé noó, Ruáinggar hálotoré bigaçíbolla bóliyaré aiccé dé yián Ruáingga ókkolé zani baade tamám Ruáingga ókkolóre zanat asé. Ziyánolla tamám Ruáinggar murobbi ókkolóttu ar Ruáinggar ektivitis ókkolóttu yiánor uldha becá-becí awaz tulón sa bóliyaré Arkanottú zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.